এক লগি হৈছে এক লগি Ay bubagra lo le jotro phanga bubagra lo le ay jotro phanga tipa motha lo le bubagra lo ye thep lo le yep lo Nara gua parah nih. Sing 11 Mohrongpur ni 18 nang boot center klayo Baskosora JB School ini kai Baskosora JB School setan kai bisi kai or jagat sing duita bisi romta to sini Lokipur kasa ho dia to jikno ho dia ni kai sing mak teman kai sini bubagrani bersama sini PPDC election tonggo abo ni awai mung sing klaika kai sini dolong mati sing kisah klaika kai abono sing je sakepano sini mo 11 Mohrongpur Kilemra constituency wo sini Sar Utpol Deberma bo je sakepano gebang bud bai sing yem komal koloi agi X yang pada komal koloi ni sai ebo margin gebang bai khai sing bono bud je sakepano reply khainai abon bagi sing sini Dep Khan Saton Sat je sini center au kai sing je sakepano confirm sini center ya sini 11 Mohrongpur constituency kai confirm no sing reply nai one chugui tongo abo one chug mani hol kham khainai sing khlai ba tongo aboni bagai ang jo tono koyo sini media ni tour teka ba koyo ang sini ki prasana tabung sancang ni joma ngdi sing sabjang nangnai aboni bagai sing je sabjang mani ani je Baskosora JB School ni jeta borok tongmani tabuk jotonani samung tongo sing kurisa borok jotonani samung tongo ahai pano sing bathagi oi bubagra non hare sini sar kolomani kelon sini baudu sa bele kucing abon bagai sini jes kopro para awaika ga awaiman poreno tabuk bo sing namala bo hika sing jes kono joy khanai bisawa abon bagai jotonani thani message gai musungno jotono sambai borong menang komal koloi bisi bawa muhase ka khailang ka tabuk aboni kainan thanggang kai sini sar komal kono bang kuno bing bagai kami kuno egenso saimea baike indi ang ajaga nukjaka flight tom reject ya sino jotorino tongo flight marani kai sing flight maya mane sino tori malang liya sini sar komal koloi kirkano kalang liya ai kono ang wan suka bos saka jebin kono jot jagno report kono social media te loknata abon bagi ang mari bonahata to phana nara borong menang diom thane ka kaplai khreina kaplai khane abo sure kai teka sa sini sar komal koloi ni go develop khaime karon kai mo hai abon khasi sama mo sing DDDC hapango tongoni ba sini state government rang rohaya bagai sini DDDC develop khaima langli abang manina harta ga sing tabuk bus kanggo ngo tabuk 12 tarik boot margin khaya boot sabang margin khaya sing 17 tarik result nahare sing ADC hapang khanai village committee khainai er pore engkai 2018 engkai sing khaina hai ti permatha CM khlale chini ti prasana CM khainai pamsama bo abo ti khani tawo chini khara ti prasana abo hambai Bagraki kita mau kaki kita sakti kita bermaki Bagran long nek long